Karbi Anglong Voice pen kardom pajirlo de ho. Kardom. Accha, akehai sir, nangli akeso alam abang athe abang karjulonglo, sitame nangli akeso non kosonlo, nangli non memuchot ason tong chetheklonglo ma, mate tangte kosonlo? Neli keso abang arnisi la tarik 6 arni abang serious lo. Diphu nangle bor-i ansi dolo he. Amat anke dak nangledet pen biji saline enlo, dawai cholo. Bang apor aphi abangke puthot arni lo, kelanglo. Puthot arni pen abangke kedo me sap chetheklonglo he. Tangte sir. Saline. Tangte sir, nangli akeso abangke main bikhekoi akeso abang kopi abang lo ne di? Keso binong ke doctor atum pu ke tonsil pu he. Amatsi laso tonsil akeso dawai si hai nangpilo, saline biji lahai si nangpibomlo. Non tangte sir, dambom si non. Tangte sir, non la Karbi Anglong arat do-an ke nanglitum aphan ning kachethe, ning kachingsam pen ajok ongdung atum nangkachelap atum dolo, lapen Arnam ahirjume nangkehangpi atum dolo. Tangte non nangli akeso ke memuchot aputhak nangli Karbi Anglong arat aphan nangli ahin pen kopilo nangli kipu-ikji? Ili puji abangke ning arongpik hanyang lo, kipu nangji alam abangke lapu je, nelitum khei aphan, longri aphan keklempi pu asong japo pu nangkachehok pen. Nelitum aphan police, army nangplung ahut sita, ha jail kejang ahut pusita rong asor rat atum nangkanghon pen ave ave kesung kepho sita nangcherapdun, nangchetudunlo. Halahai kedamtang pen kejokbomlo. Lapuson thaksi non neli sodet sita, ba hala Angtong nelitum a-spokesperson alangli sodet sita, alangliphan ta kacherapdun. Rat atum thekdunlong, neli ta thekdunlonglo, alangliphan kacherapdun atum ongdung thekdunlonglo. Ongsi neliphan sitame neli dak medical college along kevang kecheng pen. Non an tame rat akanghon pen ajok neli along tame kevang chimit me, nangkacherapdun ta chimit me neli chetheklonglo. Lasi ning sampik rat aphan, lasi non rat atum nelitum aphan nangkanghon abangke khei aphan keklempi pu si nelitum aphan nangchinghonlo. Lasi laso thakthak si kevangji lang tame rat aphan keklempi abangke ansi si nelitum ta rat apharman keklem chipiduk nangkokpo. Lapen kachesong angdeng nanglerok sita kaphere angthin abangke avedet si la-an si ingthin abang the muchotpo. Lapuson si neli matha nangkoklo non abangke. Kopima pute iphrang vangji lang kesung thangta sungdet boidetji pu mathadamdedetlo non abangke. La-an si ning thedamlo he. Rat nelitum aphi do pu abangke. Lahenlo alam abangke lasi. Do-an arat aphan tame choro nangkoklo. Non lason apor ahut tame rat atum nangarjapon thip, nangarjapon thip apot abangke. Lalo he. To, chorolo nangli. Akehai, nanglitum aphan Karbi Anglong Voice along mesen abirta keme kepi apot nangliphan kurvangthu pajirlo. Si puthot neli lamthe tame la-ansi nangliphan arjupon thekchotlo. Kardom.